حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وصحابته وتابعين وتابعين والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات khususan abina wa ummina, sebutkan nama kedua orang tua masing-masing. Ustadina Gaji Syarif Rahmatullahi Wabarakatuh, kitab tafsir surah Yasin. Kemudian niatkan dan hajatkan yang punya hajat masing-masing dalam hati. على هذه النية وعلى كل نية صالحة ببركة المناجاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر
تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينظر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إلا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها سعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا اعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر
سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama shallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim. Barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi ij'al hadza baladan aminan warzuq ahlahu minas samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Rabbana afrigh 'alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللهم ملك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي ترزق من تشاء بغير حساب ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين حسبنا الله ونعم الوكيل ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين رب اغفر لي ولأخي وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تذل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إلا هدنا إليك لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه ولا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين رب اجعل هذا البلد آمنا وجنوبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا وأن يطغى رب زدني علما أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين ربي احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون ربي انصرني بما كذبون ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين ربي إما تريني ما يوعدون ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إلا عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما
رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم رب إن قوم كذبون فافتح بيني وبينهم فتح ونجني ومن معي من المؤمنين رب نجني وأهلي مما يعملون رب وزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي ونعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي يا ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب انصرني على القوم المفسدين رب هب لي من الصالحين رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب أني مسني الشيطان بنصب وعذاب ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقيم السيئات ومن تقي السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي ونعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أني مغلوب فانتصر ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير رب ابن لي إنك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يذلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Para jemaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan nikmat kepada kita semua sampai saat ini, mulai dari nikmat secara umum maupun nikmat secara khusus yang Allah berikan kepada hambanya, termasuk kita semua, sehingga kita bisa hadir
ke dalam majelis ini. Mudah-mudahan apa yang kita kerjakan bernilai ibadah di sisi Allah, dan mudah-mudahan ilmu yang kita dapatkan bermanfaat dan dapat menyelamatkan kita di dalam dunia ini, terlebih lagi dapat menyelamatkan kita di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan ke junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada para keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya, dan kita semua hingga akhir zaman. Para jemaah yang dimuliakan Allah, kita sambung pelajaran kita di dalam kitab tafsir surah Yasin, yaitu pada ayat 13 dan 14 insyaallah malam ini, yaitu wadrib lahum mathalan ashabal qaryah id ja'ahal mursalun id arsalna ilaihim itsnaini faqadzabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaikum mursalun. Surah Yasin ayat 13 dan 14. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryah, dan berikanlah perumpamaan atau kisahkanlah suatu kisah sebagai perumpamaan ashabil qaryah, yaitu dari satu penduduk negeri. Nah, jadi Nabi diperintahkan oleh Allah untuk mengisahkan, menceritakan, yaitu cerita satu penduduk. Kenapa disuruh menceritakan? Karena cerita ini dapat diambil pelajaran, dapat dijadikan contoh, dapat dijadikan suri tauladan. Jadi Al-Quran itu isinya selain daripada perintah-perintah Allah, larangan-larangan Allah, kemudian hukum-hukum Allah, dia juga ada kisah, ada cerita. Kita ini manusia kadang-kadang suka mendengar kisah, suka mendengar cerita. Duduk-duduk dengan orang tua bahari, pasti sidin tuh berkisah keadaan bahari, keadaan dahulu. Nah, orang tuha kita bahari berkisah tujuannya supaya kita ini dapat pelajaran, dapat manfaat, dapat mengambil contoh. Atau kalau dalam bahasa menceritakan orang-orang soleh itu disebut manakib. Nah, itulah manakib. Macam-macam manakib wali-wali Allah. Itu juga sama, isinya cerita, isinya kisah. Tujuan kisah, tujuan cerita, tujuan manakib itu yaitu untuk memberikan pelajaran kepada kita, suri tauladan, supaya kita ini bisa mengambil contoh dan bisa meniru, mengaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Nah, jadi Al-Quran pun demikian. Al-Quran itu ada kisah-kisahnya. Nah, tujuan kisah di sini, Nabi diperintahkan oleh Allah mengisahkan satu penduduk negeri, disuruh mengisahkan. Nah, penduduk negeri di sini
disebutkan di dalam kitab ini tafsirnya yang dimaksud penduduk negeri di sini yaitu penduduk negeri At-Taqiyah namanya. Negeri At-Taqiyah. Nah, Nabi disuruh menceritakan kisah satu negeri At-Taqiyah ini. Idja'ahal mursalun id arsalna ilaihim utsnain, yaitu ketika datang satu utusan kepada penduduk negeri itu, yang mana utusannya ini berjumlah 2 orang. Nah, siapa yang mengutus 2 orang ini? Jadi 2 orang ini adalah murid daripada Nabi Isa. Nah, ini Nabi Muhammad mengisahkan. Nabi Isa punya murid. Nama muridnya ini disebut Hawariyun. Hawariyun. Ya, nama kelompoknya disebut Hawariyun. Nah, dari murid Sidin ini diperintah oleh Nabi Isa 2 orang untuk pergi ke negeri yang bernama At-Taqiyah. Tujuannya, misinya berdakwah, menyampaikan agama dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, 2 orang ini diutus oleh Nabi Isa berangkat ke negeri At-Taqiyah. Begitu sampai di sana, murid ini bukan sembarang asal murid aja, tapi memang sudah dibekali dengan ilmu pengetahuan yang cukup, yang tinggi lah ilmunya. Jadi Nabi itu kalau mengutus satu utusan itu tidak mungkin menunjuk orang yang lemah, tidak mungkin. Pasti yang ditunjuk itu orang yang mempunyai kemampuan yang tinggi. 2 orang muridnya ini punya kemampuan hebat. Selain ilmu agamanya sudah mumpuni, dia juga punya kelebihan, punya ma'unah. Jadi begitu sampai di muara kota At-Taqiyah itu, mereka bertemu dengan salah seorang pencari kayu. Ini tafsirnya di sini. Namanya Habib An-Najjar. Bukan Habib keturunan Nabi Muhammad, bukan. Oh, karena zaman Nabi Isa belum lahir Nabi Muhammad. Namanya kebetulan Habib An-Najjar. Namanya pencari kayu ini. Lalu ujar si pencari kayu ini yang bernama Habib An-Najjar bertanya dengan 2 orang utusan, dari mana orang ikam? Dari mana kamu berdua? Siapa kamu ini? Sampai sudah di muara kota tadi. Kata yang 2 orang ini, kami adalah utusan Nabi Isa. Apa tujuannya ke sini? Tujuan kami untuk berdakwah, menyampaikan agama dari Allah dan mengajak orang-orang beriman kepada Nabi Isa dan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu ujar pencari kayu ini, apa buktinya kalau kalian ini utusan Nabi Isa? Perlu bukti. Kalau memang kalian ini utusan seorang nabi, pasti ada kelebihan, ada kemampuan yang dimiliki. Kata yang 2 ini, iya, kami punya kelebihan, punya ma'unah namanya. Apa kelebihannya? Bisa mengobati orang sakit, kemudian bisa apa saja, mencari barang yang hilang, dan bisa menghidupkan orang yang sudah mati. Ayo, ini nang hebat benar. Amun kita
paling bebinian nang bisa menghidupkan nang sudah mati. Nah ini lelakian dua ini menghidupkan nang orang mati. Jadi bujur benar, iya benar. Tolong buktikan, kata pencari kayu ini. Kebetulan si pencari kayu ini punya seorang anak. Anaknya itu buta, tidak bisa melihat. Lalu diajaklah dua utusan ini mendatangi anaknya yang buta tadi. Dibawa ke rumah. Begitu sampai di rumahnya, dua orang ini berdoa kepada Allah. Cukup berdoa, mengangkat tangan. Kemudian diusapkannya matanya yang buta tadi, seketika langsung bisa melihat. Hebat luar biasa. Nah, karena kejadian ini, lalu Habib An-Najjar tadi beriman kepada dua orang ini, beriman kepada Nabi Isa dan beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Memang bahari dahulu itu berdakwah itu memang ada kelebihan-kelebihan seperti itu. Tujuannya apa? Yaitu tadi supaya orang itu tertarik karena punya kelebihan. Akhirnya yang pencari kayu ini bercerita dengan tetangganya, cerita bahwa ada dua orang utusan memiliki kehebatan, bisa menyembuhkan orang sakit, bisa menemukan barang yang hilang, dan bisa menghidupkan orang mati. Sampai-sampai di satu kampung itu orang sakit sembuh semua, diobatinya oleh dua orang. Nah, karena beritanya tersebar luas, akhirnya sampai berita ini kepada Raja At-Taqiyah, penguasa. Lalu raja ini mengutus anak buahnya mencari dua orang ini tadi, dua utusan ini tadi, dicari untuk menghadap raja. Nah, begitu dua orang ini ketemu, dibawa menghadap raja. Ditanya oleh raja, siapa kalian berdua? Ujar yang berdua ini, kami utusan Nabi Isa. Untuk apa datang ke sini? Untuk berdakwah, mengajak orang-orang beriman kepada Nabi Isa, beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kata dua orang. Nah, rajanya saat itu marah. Apa urusan nih kam kesini segalaan berdakwah di sini? Sarek, marah bahasa kita sini. Karena marah, dipenjaranya dua orang ini, dua utusan, dipenjara, dikurung. Akhirnya apa? Karena dipenjara, tidak bisa mengirim surat kepada Nabi Isa, tidak menyampaikan berita. Tunggu Nabi Isa, mana kabar dua murid ini? Lawas berhari-hari, berbulan-bulan tidak ada kabarnya. Akhirnya Nabi Isa mengutus lagi satu orang muridnya. Nah, makanya disebutkan di sini, faqadzabuhuma fa'azzazna bitsalitsin. Diutus karena raja dan sebagian penduduknya tadi mendustakan dua orang ini, lalu bitsalisin, diutus lagi orang yang ketiga. Nah, menurut tafsirnya orang ketiga ini bernama Syam'un. Nah, orang ketiga ini diutus berangkat sendirian, disuruh oleh Nabi Isa mencari kawannya yang dua tadi. Kayak apa kabarnya? Tidak ada kabar. Ya, Syam'un ini lebih hebat lagi daripada dua orang itu. Itu hebat. Pokoknya yang diutus Nabi Isa ini orang-orang top lah, orang-orang nang murid-murid terbaiknya.
Sama juga kayak Nabi Muhammad kalau mau mengutus sahabatnya berangkat ke suatu negeri, itu pasti diutus sahabat yang terbaik, yang hebat perang, yang punya strategi, yang hafal Quran. Pasti seperti itu Nabi. Tidak mungkin mengutus tuh yang lemah. Akhirnya berangkat Sam'un cari kabar di negeri At-Taqiyah, pernahkah melihat dua orang seperti ini. Akhirnya orang bercerita bahwa dua orang ini dipenjara oleh raja. Jadi Sam'un ingin masuk ke kerajaan, tidak bisa langsung. Lalu punya strateginya apa? Bergaul dulu dengan masyarakat setempat, menjadi orang biasa, bergaul berhari-hari, bahkan berbulan-bulan bergaul, akrab dengan penduduk situ. Karena akrab, pelan-pelan sampai ke depan kerajaan, akrab dengan penjaga kerajaan, akrab, akhirnya bisa bergaul masuk sampai ke kerajaan, ke istana. Nah, begitu masuk, Sam'un ini menjadi orang yang baik, bergaul baik, tapi jaka bahasa kita tuh menyamar. Nah, menyamar. Karena tujuannya ingin mencari dua orang kawannya. Begitu sampai di kerajaan, akhirnya pun akrab dengan raja. Akhirnya akrab, kisah kayak kawan, akhirnya kawan, kayak teman. Begitu lama-lama berteman dengan raja, Sam'un ini mencoba-coba mengungkit kisah, mengungkit cerita. Kata Sam'un, wahai raja, aku dengar engkau mengurung atau memenjarakan dua orang di sini. Ujar Sam'un nih, benarkah itu? Kata raja, benar. Ya benar, aku penjarakan ada dua orang di sini. Padahal Sam'un ini kawannya, tapi Sam'un pura-pura tidak tahu bahwa itu kawan, hanya ingin mencari tahu kisahnya tuh, bahwa ada dua orang yang dipenjara. Kata Sam'un, bolehkah aku bertemu dengan dua orang itu? Boleh aja raja, karena sudah akrab dengan raja. Begitu dipanggil, dua orang ini dikeluarkan dari penjaranya menghadap raja. Kata raja, ada orang mau ketemu, namanya Sam'un. Yang dua ini langsung kenal dengan Sam'un karena memang kawannya, satu seperguruan. Si Sam'un pun kenal dengan dua orang ini. Tapi jaka bahasa kita itu apa? Pura-pura kada tahu, bakulim, pura-pura tidak tahu. Lalu Sam'un di depan raja bertanya, wahai raja, kenapa engkau penjarakan dua orang ini? Disampaikan oleh raja bahwa dua orang ini masuk ke negeriku, dia berdakwah menceramahi rakyatku. Seperti ini macam-macam. Kata Sam'un, apakah engkau tidak melihat kelebihan dari dua orang ini? Apakah engkau tidak melihat kehebatan dari dua orang ini? Ujar raja, iya. Aku mendengar dari rakyatku bahwa dua orang ini bisa menyembuhkan orang yang sakit, bahkan bisa menghidupkan orang yang mati. Tapi aku tidak peduli, kata raja, dengan kehebatannya. Aku benci karena misinya. Ujar raja, kata raja. Lalu kata Sam'un, bagaimana kalau kita coba dahulu kehebatan dua orang ini? Kisah Sam'un nih. Padahal tujuannya apa? Kalau keluar kehebatannya, raja tertarik. Karena selama ini raja cuma mendengar. Kata raja, bisa. Anakku yang telah meninggal dunia, kata raja, coba hidupkan lagi. Ujar rajanya menantang. Kalau cuma menyembuhkan orang yang sakit kan sudah. Nah sekarang tolong hidupkan anakku yang sudah mati. Lalu apa? Dua orang itu berdoa
mengangkat tangan. Sam'un pun berdoa tapi diam doanya, membantu doa tapi behinipan. Jaka kita tuh model memasang juga tuh, jaka bahasa kita tuh memasang juga. Tema yang kelihatan memasang ilmu ini yang berdua. Hebat hidup anaknya. Kagum raja melihat itu. Begitu hidup anaknya, ditanya oleh raja, oleh abahnya, wahai anakku, apa yang terjadi kepada engkau ketika engkau mati? Ujar anaknya yang meninggal itu, ketika aku mati, aku disiksa di dalam kubur. Kata anaknya. Kemudian apa lagi? Kemudian aku melihat ada orang yang sangat baik rupanya, sangat menawan, sangat indah wajahnya. Dia mengutus 3 orang utusan untuk menyelamatkan aku, kata anaknya tuh. Nah, dari 3 orang ini, 2 yang ini, 1 si ini, si Sam'un ini, kata anaknya. Kaget, terkejut abahnya. Oh, berarti sama nih seperguruan ini bertiga. Nah, tapi apa? Karena berita ini disampaikan oleh anaknya, keadaan di dalam kubur itu bahwa dirinya disiksa. Nah, menurut riwayat dalam tafsir ini ada 2 versi. Yang pertama, rajanya beriman kepada Nabi Isa dan kepada Allah, tapi versi yang lain raja tetap tidak beriman. Artinya apa? Memang dakwah itu walaupun dengan segala kehebatan kelebihan kita, urusan hidayah itu datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang penting tugas kita menyampaikan. Sudah selesai di situ. Kita sampaikan dengan strategi kita, dengan ilmu pengetahuan kita, dengan kehebatan kita. Selebihnya yang memberi hidayah petunjuk adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu pelajaran daripada kisah di dalam surah Yasin ayat 13 dan 14. Insyaallah kita sambung minggu depan ayat berikutnya. Mudah-mudahan kita sehat, panjang umur, istiqomah beribadah kepada Allah, istiqomah menuntut ilmu agama Allah. Berkah ibadah kita, berkah ilmu kita, Allah wafatkan kita dalam keadaan husnul khatimah, dan Allah masukkan kita ke dalam surganya bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ulun akhiri hasbunallahu ni'mal wakil, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.